Reit, felly mae'r sesiwn nesaf yn mynd i fod ar Gymraeg Safon Uwch. Na i rannu'r sgrin efo chi, a da ni'n mynd i fod yn canolbwyntio ar yr hengerdd o'r gorau. Felly, ychydig bach o waith adolygu ar gefndir y Gododdin. Ia, chydig o bethau gobeithio fydd yn helpu chi efo uned 5. Oce, Adolygu'r Hengerdd. Felly, yn gyntaf ta, i ni ystyried ychydig bach o ystyr y Gododdin. Mae'n derm mae'n siŵr ydych chi'n gyfarwydd ag o erbyn hyn, ond bod ni'n ystyried beth yn union a olygir efo'r Gododdin. Felly, beth gynnon ni'n fan hyn ydy cyfres o gerddi am filwyr. Ia, felly cerddi milwrol a rwrol. Ac un beth i nodi o bosib, does dim stori fel y cyfryw i'r Gododdin. Diolch yn adrodd narratif na stori fer, ond yn hytrach beth gynnon ni ydy cerdd sydd yn coffau, sy'n cofio rhywun. Felly, mi oedd Sir Ifor Williams wedi mynd ati i ail-greu'r cefndir yma ac ail-wampio, os liciwch chi. Oherwydd, mae'n siŵr pan ydych chi yn astudio rwan, mae lawer o broblemau neu ansicrwydd ynglyn â dyddiad ac amser y cerddi yma. Okay? Felly, da ni'n tybio bod nhw'n tarddu o'r 6ed ganrif, a beth gynnon ni ydy cyfres o feirdd sydd wedi creu rhyw gerdd am y Gododdin, ond mae'n amlwg bod pobl yn ei ailwampio nhw. Felly, dros y canrifoedd, gwahanol fersiynau ydych chi'n gael. Felly, beth yn digwydd? Roedd y cerddi yn cael eu perfformio ganrifoedd wedyn mewn llysoedd. Ia, dyna be oedd eu ffordd nhw o adloniant. Ia, felly dyna beth oedd yr ymwynhad adeg hynny. A mi oedd ffrwyth y gwaith yma'n cael ei greu dros y canrifoedd, ac ydych chi'n gweld sut oedd y cerddi wedyn yn datblygu felly. Felly, pan ydych chi'n meddwl am y term Gododdin, ydych chi'n meddwl am lawysgrif o gwmpas yr amser yma yn rhywbeth gwerthfawr iawn, ac yn amlwg doedd na ddim ffordd o gofnodi y cerddi yma, dim ond ar femrwn, a beth oedd memrwn oedd croen anifail, ynde? Felly dyna sut oedd y cerddi'n cael ei cofnodi a'i cofio. A wedyn mi oedd ysgrifennu yn y cyfnod yn rhywbeth prin, felly oedd gennych chi lawer iawn o bobl yn anllythrennog, ac felly oedd y ddawn o fod yn gallu ysgrifennu yn rhywbeth eitha gwerthfawr yn hynny o beth. Ac oedd y llawsgrifen yma yn llawsgrifan bychan iawn, yn gain dros ben, a fel ydych chi yn gwybod, dwi'n siŵr, o barddoniaeth yn cael ei ddisgrifio fel canu. Felly, yn eich nodiadau chi siŵr o fod, neu unrhyw nodiadau ydych chi'n weld gan cybac neu beth bynnag, mi fyddwch chi'n dod ar draws y term canu yn byddwch am barddoni. Felly, beth gynnon ni ydy 7 canrif mewn ffordd o drosglwyddo cof a cherddi y Gododdin o'r 6ed ganrif hyd at llyfr Aneirin. A gallech chi falle ddadlau na'r cof amdanyn nhw ydy'r Gododdin ei hun. Ia, syniad yma o gofio y cerddi. Felly, be oedd yn digwydd yn y cyfnod? Oedd gennych chi feirdd yn cystadlu yn erbyn ei gilydd. Ia, oedden nhw'n barddoni, oedden nhw'n canu, ond mi oedd na gystadleuaeth rhwng y beirdd yma. Ac oedden nhw'n adrodd gwahanol rannau o'r Gododdin ac yn ail gyfansoddi mewn gwirionedd. A felly mae yna seilia hanesyddol penodol i'r cerddi yma. Ac efallai un peth i'w ystyried hefyd ydy mae diben barddoniaeth y cyfnod oedd i ganu moliant, i ganu mawl i rywun arbennig. A beth da ni'n golygu efo canu mawl ydy camoliaeth eithafol. Ie, so oeddech chi'n cael darlun eithafol o rywun ac oeddech chi wedyn yn ei canmol nhw, ei brolio nhw, ei dyrchafu nhw i fod yn gwneud rhywbeth arbennig, felly canu mawl. Mi oedd na ganu yn y cyfnod hefyd, oedd yn cael ei alw yn ddychan. A da chi wedi clywed y term, a mi glywch chi'r term eto wrth drafod
Dafydd ac Gwilym yn sicr. A be oedd cerddi dychan yn neud, neu dychanol, oedd beirniadu drwy gyfrwng barddoniaeth. A bod yna rym wedyn yn hynny i fod yn gallu chwalu hunan barch rhywun drwy'r cerddi yma. Ia, felly dyna be oedd yn digwydd. Beirniadu a gwneud sports a gwneud hwyl am ben rhywun. Felly, wnaethon ni sôn dipyn bach yn fan do am lyfr Aneirin. Wel, pwy oedd Aneirin? Da ni'n sôn am y 6ed ganrif yn fan hyn, pan oedd y syniad o bosib o Gymru, fel da ni'n nabod Cymru, ddim yn bodoli. Wedyn yn y 9fed ganrif, mae Aneirin a Taliesin yn cael eu henwi, ac yn dod yn fwy cyfarwydd o ran eu henwa, bod awduron yn cyfeirio at ail hanner y 6ed ganrif fel cyfnod lle oedd eu gwaith nhw yn dod yn amlwg. A natur y farddoniaeth yma yn arwrol. Da ni wedi sôn bod gynnon ni gerddi milwyr i gofio amdanyn nhw, ond cerddi arwrol. Felly, be sgynnon ni ydy barddoniaeth sy'n disgrifio arwyr a milwyr. A'r syniad pwysig arwydd o cael yn y cyfnod yma oedd bod enw'r arwr yn byw am byth drwy gyfrwng y clod a'r mawl. Felly, mewn gwirionedd, be oedd yn tristau y sefyllfa oedd bod gennych chi arwr ifanc oedd yn gorfod marw'n ddewr mwyn i'w enw fyw am byth. Felly, yn drasig iawn bod rhywun yn colli ei fywyd, ond wedyn bod y cof a'r bri yn mynd efo cadw eu henw nhw i fynd. Felly, wnawn ni sôn chydig bach am gefndir Taliesin, yn y sesiwn. Felly, ydych chi wedi clywed yr enw yma, ydych chi'n astudio y gwaith yma ar hyn o bryd, dydech ar gyfer arholiad 15. Wel, bardd yn canu yn yr hen ogledd, ar ddiwedd y 6ed ganrif oedd Taliesin. Mae farddoniaeth o ar glawr mewn llyfr canoloesol o'r un enw, a mae'r llyfr un o drosora sy'n cael ei gadw yn y Llyfrgell Genedlaethol, a mae'r llyfr yn cynnwys 12 cerdd o eiddo Taliesin a cerddi diweddarach hefyd. Felly, o blith y 12 cerdd, mae 6 ohonyn nhw yn Fori, Urien, Rheged a'i fab Owain, a mae'r llyfr yn dyddio nôl i'r 4edd ganrif ar 10. Felly, ydych chi'n cael cyfeiriad at Taliesin yn y llyfr hynaf yma yn yr iaith Gymraeg, sef llyfr Du Caerfyrddin, a ydych chi'n cael hanes amdano fo wedyn yn y llyfr arbennig yma. Felly, o ble oedd o yn dod? Wel, mae, fel da ni wedi dweud, Ifor Williams yn honni bod Taliesin yn dod o Bywys, a bod un o'r cerddi cynhara o'i eiddo yn gerdd i Cynan Carwyn, sef brenin o Bywys, a mae hyn yn gyson efo lleoli chwedl Taliesin ym Mhywys, yn y canolbarth. Felly, stori werin ydy hi, lle mae Taliesin yn fab i'r ddiwies Cerridwen. Wedyn mae enw'r bardd yn ymddangos mewn chwedlau eraill hefyd. Branwen, ydych chi'n gyfarwydd ar chwedl. Mi geith o'i enwi'n fanna hefyd yn un o'r 7 gŵr oedd wedi ffoi o Iwerddon wedi marwolaeth Bendigeidfran. Felly mae i gyd yn plethu mewn yn dydy i'r syniad yma o argof a chadw a bod yn newid neu'n cael ei ailwampio dros y canrifoedd. Wedyn mi glywodd Taliesin am glod a bri Urien yn yr hen ogledd, a mynd ato wedyn i fod yn fardd teulu ar llys. A wedyn gelyn y Cymru yn amlwg yn ystod y cyfnod yma yn yr hen ogledd, bod Cymru ddim cweit yn edrych fel mae o heddiw, ond y gelyn oedd lluoedd Lloegr, sef yr Eingl-Sacsoniaid, yr Angliaid, oedd wedi sefydlu mewn 2 deyrnas. Wedyn, oedd yn ymddangos bod Taliesin wedi pechu Urien trwy ganu i arglwyddi eraill. Yn hytrach na dangos ffyddlondeb a canu i un
person. Felly, oedd yn rhaid i talesu'n gan i cerdd o dadolwch i eiriau oherwydd hyn. Felly, i ddangos ac i dalu nôl ar ffyddlondeb am bod o wedi bod yn canu i bobl eraill. Ond mae ambell arbenigwr ar hanes y cyfnod yn deud mae symud i lawr o'r Hen Ogledd i Gymru a nid fel arall wnaeth Taliesin. Okay? Felly eto, mae gennych chi wahanol fersiynau efallai ar yr un digwyddiadau. Felly, da ni'n tybio bod o'n canu o amgylch y flwyddyn 580 gan bod na gyfeiriad at y frwydr hon, at brwydr yn y flwyddyn hon, yn ei ganu fo. Iawn, felly, un o'r cerddi ydych chi'n astudio, ydy brwydr Argoed Llwyfaen. Felly, wnawn ni sôn chydig bach am gefndir gerdd, chydig bach o bwyntiau falle fydd yn gallu helpu chi wrth baratoi rwan. Mae gerdd yn rhoi darlun i ni o'r paratoi ddigwyddodd ar gyfer brwydr Argoed Llwyfaen. Da ni ddim yn gwybod yn union lle oedd lleoliad Argoed Llwyfaen, ond mae'n sicr bod o yn rwle yn yr Hen Ogledd, a mae'r gerdd wedi lleoli yn eitha amseryddol tua diwedd y 6eg ganrif, a mae'n gerdd sydd yn darlunio cyfnod o un o'r brwydra ddigwyddodd rhwng y Brythoniaid, da chi'n gyfarwydd â'r term Brythoniaid o bosib, sef yr Hen Gymru, a'r Engl-Saxoniaid. Felly, roedd y Brythoniaid o dan arweiniad Urien ac Owain ab Urien a'r Engl-Saxoniaid dan arweiniad Fflamddwyn. Felly, mi wnawn ni sôn eich chydig bach am y geiriau yma nes ymlaen, yn enwedig o ran arddull a beth yw ystyr y geiriau cyfansawdd yma. Felly arddull y gerdd, iawn. Na cerdd am ryfel ydy hon gan Taliesin, dydy'r gerdd ddim yn cyfeirio at y syniad o frwydro o gwbl. Felly, be sgynnoch chi ydy darlun byw o'r cyfnod yn arwain at y rhyfel, ynghyd â darlun brawychus a swydus o ganlyniad y rhyfel. Ond mae'r bardd yn stopio disgrifio, mae'n ymatal rhag disgrifio'r rhyfel ei hun. A mewn ffordd, beth sy'n rhan o'r dechneg ydy gadael i'r darllenydd wneud y gwaith dychmygu. Felly, y darllenydd sy'n gorfod dychmygu y frwydr yma, dychymyg y darllenydd sy'n gwneud y gwaith mewn gwirionedd. Felly, yn y llinell gyntaf, mae'n gosod sefyllfa yn eitha clir ac yn blaen ac yn uniongyrchol, gan ddeud borad i'w Sadwrn a cheir defnydd trawiadol iawn o'r ansaddau'r mawr i ddisgrifio maes y gad, gan ddefnyddio'r un math o ieithwedd ac y bydde'n newyddiadurwr yn ei wneud. Dach chi'n gwybod wrth adrodd ar yr hyn maen nhw'n ei weld. Felly, dyna sy'n newyddiadurwr yn wneud heddiw, ond yn y cyfnod yma, mi oedd gennych chi'r un math o ddisgrifiad uniongyrchol. A da ni'n dod i wybod wedyn enw pennaeth y gelyn yn fuan iawn yn y gerdd, drwy'r agwedd ymosodol yma, sydd o'r dechrau drwy ddefnydd o'r ferf dygryswys. Dygryswys Fflamddwyn yn 4 llu. Wedyn, na sgynnon ni ddim byd gweledol o'r frwydr, mae'r arddull efallai yn defnyddio berfa eitha trawiadol. Wedyn, mae yna fanylder arbennig a deud y gwir ynghyd destun y tacdegau milwrol mae'r naill ochr a'r llall yn ddefnyddio. Felly, mae gennych chi y bardd yn rhestru ardaloedd sy'n gysylltiedig efo'r rhyfel, gol 2 Rheged, yn fodd i osod y digwyddiadau yn ddaearyddol i ni. Felly, da chi'n gallu gweld, gobeithio, nad brwydr yn chymig y bardd ydy'r frwydr yma, ond yn hytrach, da ni'n dod i sylweddoli bod o'n rhan o'n hanes cynnar ni fel Cymru, fel cenedl. Felly, does na ddim disgrifio blodeuog
Ond wrth ddisgrifio fflamddwyn yn fawr drybestawd, ydych chi'n cael darlun sy'n cael ei atgyfnerthu o'r darlun blaenorol ohono fo fel ymosodwr creulon. Oce. A be ydych chi'n cael hefyd ydy chwarae'r eiriau yma gyda'r gair gwistlon. Felly, defnyddia fflamddwyn y gair i herio'r Cymru, i dynnu arnyn nhw, ac i awgrymu yn gynnil iawn y dylen nhw ildio iddyn nhw. Oce, felly y gair gwistlon, fel ydych chi'n gwybod, fel hostages yn Saesneg. Felly, beth sy'n bwysig yn fama ydy bod gennych chi Owain a Burien, mab i Benaeth y Cymru, yn defnyddio'r un gair i'w ateb yn ôl. A be mae hwn yn awgrymu ydy bod dim ofn ar Owain ac i fod o'n gwbl hyderus yn ei allu hun a gallu ei fyddin. Oce, bod hynny'n dod yn fwy amlwg a bod yna chwarae ar eiriau yn fan hyn. Oce, felly chydig bach mwy ar yr arddull, mae yna gyfeiriadaeth hanesyddol hefyd wrth ddisgrifio Owain fel cenau coel sy'n dyfnhau'r parch sydd gennym ni tuag ato fo. A nid drwy weiddi, asgrichian a ymosod ar fflamddwyn y mae'r Cymru'n codi ofn arno. Ond, yn hytrach, beth sgynnoch chi ydy Owains yn atgoffa fo'n garedig iawn gyda phwy mae o'n ymladd. Felly mae o'n dyrchafu ei hun yn dydi ac yn rhoi y statws yn ôl iddo fo ei hun. O'r gorau. Yna, beth sy'n digwydd ydy, da ni'n cael golwg ar eiriau ni hun, a mae'n cael ei ddyrchafu'n dydy'n llygad y darllenydd drwy'r disgrifiad idd erechwydd. Felly, os oedd Owain yn dawel ac yn hyderus gyda fflamddwyn, nid felly mwy dad. Manta yr un hyder, ond da ni'n cael gweld y ffurnigrwydd yn y rhestr o'r berfau person cyntaf lluosog sy'n arwain tuag at y frwydr. Oce, felly mae hwnna'n rhywbeth y gallech chi gyfeirio ato fo o ran yr arddull. A ceisiwch feddwl falla sut mae yna gryfder tu ôl i rei berfau a bod hwnna'n cael ei ddefnyddio yng nghyd-destun y frwydr. Felly, da ni'n dechrau efo'r ferf dyrchafwn, berf sy'n awgrymu goruchafiaeth, ynde, llwyddiant a goruchafiaeth ar y gelyn. Felly, mae yna bwysleisio hefyd yn y ferf am borthwn. Wedyn, wrth ailadrodd y ferf dyrchafwn, mae'r deheuad o weld y Cymru yn fuddugoliaethus yn cael ei ddefnhau yn dydi. Felly, da ni'n fuddigol dros y gelyn. A gyda'r ferfenw cyrchwn, a ydych chi'n gweld bod nhw gyd yn gorffen fo wn yn dydan. Iawn, felly, yn lluosog. Da ni'n cael yr argraff gyntaf fod y siarad ar fi'n dod i ben a bod y brwydro ar fi'n cychwyn. Oce, felly mae yna lawer o gryfder ac o ffurnigrwydd yn y geiriau yn y berfau. Iawn, maen nhw'n eitha uniongyrchol i ddangos bod y brwydro ar gychwyn. Wedyn, os na sŵn a'r hethreg da ni'n glywed yn y gerdd yma, hyd yn hyn, fel tawelwch sydd yna wedyn. A dyma un o'r cyferbyniadau mwyaf yn hanes yn llenyddiaeth ni ddweud y gwir. Wedi elwch tawelwch fi. Felly mae Neirin yn cael ei ragflaenu yma'n amseryddol gan linell sydd yr un mor frawychus, yr un mor uniongyrchol, ac sy'n ungol iawn i heffaith. Okay? A mae'n llinell adnabyddus erbyn hyn. A be mae'n dweud ydy, mae'n arwydd o cael mae mewn tawelwch ydyn ni'n clywed y sŵn mwyaf. A mae'n arbennig o wir yn fan hyn. A rhag argoed llwyfain bu llawer celain. Felly, yn y tawelwch yma, bod yna gymaint wedi cael ei lladd. A wedyn mae'r tawelwch bron yn swnllyd. Okay? Felly mae'r cyferbyniad yna yn eitha pwerus. A mae'n bwysig hefyd i ni nodi, mae'n arwydd cael yng nghanol yr holl alar a'r colli bywydau a'r erchyllderau yma, mae bwriadu treulio blwyddyn nad yw cynnydd mae'r bardd yn wneud ar y diwedd. Bardd sy'n llawenhau mewn chyddiannau yn hytrach na thristhau oherwydd y colledion wedi tylesyn. Ia, mae o'n un
gwydr hanner llawn, eisiau llawenhau yn y pethau positif a y llwyddiannau. Wedyn, nawn ni droi rwan jyst at rei geiriau allweddol, ac ella geiriau, dych chi'n modd, sy'n gallu bod yn broblemus, neu os da ni ddim cweit yn siŵr be maen nhw'n feddwl, gan fod na wahanol arbenigwyr hefyd yn rhoi gwahanol fersiwn o be maen nhw'n meddwl ydy'r gair o'r gorau. Felly, diw Sadwrn ynde, dydd Sadwrn, mae hefyd yn air sy'n perthyn i'r Lladin. Mae gennych chi wedyn dwyre, cyfyd, dyma sydd wedi rhoi ffurf y dwyrain i ni heddiw, sy'n lle mae'r haul yn codi. Cynnu, machlud, mae gennych chi'r un bôn i'r gair disgyn hefyd. Felly y syniad yma o'r haul yn codi a'r haul yn machlud. Fflamddwyn, felly arweinwyr lluoedd Lloegr, sef y gelyn, felly'r ystyr llythrennol ydy'r un sy'n dwyn y fflam, ond yn yr un modd gall y fflam fod yn drosiad am obaith, a goleuni a chynhaliaeth i'r Cymru ynde. Felly, da chi'n gweld yn fanna y gair cyfansawdd yn dydech, yr un sy'n dwyn y fflam. Wedyn, sy'n cael ei union leoliad goddau yn sicr heddiw, ond yn wahanol iawn i ble mae rheged. Felly, John Morris Jones yn meddwl bod y ferf dyfwy daeth sydd gennym ni fan hyn, ond Ifor Williams yn meddwl mae sôn am afon mae o. Felly, dau beth hollol wahanol fel ni'n sôn. Eirios, tebyg iawn mae ffurf ar y ferf aros gynnwch chi'n fama, ond eto peth anghytundeb ynglyn â'n bach o'r mae'r llinell yn sôn. Ydy o'n sôn am Gymru, neu ydy o'n sôn am Loegr. Cennau coel, wnaethon ni sôn am hwnna yn gynharach yn do. Yr ymadrodd hwn yn dangos pa mor bwysig oedd parhad cenedlaethau yn y cyfnod yma. A hefyd, mae'n debyg mae'r un yw coel ag Old King Cole yn y pennill Saesneg, felly mae hwnna falle hefyd yn ddeuoliaeth eitha pwysig. Echwydd, yn wreiddiol echwyd ag eir yma, echwydd ydy'r rhaeadr, neu ddŵr croiw. Eto mae Ifor Williams yn cynnig mai enw afon yn Swydd Efrog sydd gennym ni fan hyn. Iawn, felly eto, mae yna ansicrwydd. Does na'm byd yn hollol bendant, a mi welwch chi hynny wrth i chi fod yn adolygu. A wedyn, gwerin, wel yr ystyr pobl neu llu ynde, a nid y gwrthwyneb i bonheddig sgynnoch chi fan hyn. Felly, nawn ni sôn chydig bach hefyd am yr geiriau'r terma marnad, owain a beirien. Felly eto marnad yn can am rywun sydd wedi marw. Felly mae gennym ni ren, sef arglwydd, cyfeiriad at yr arglwydd ddew sydd yma, a nid unrhyw arglwydd bydol arall. Tromlas, wel ansoddau'r cyfansawdd ynde, sy'n cynnwys yr elfen trom a glas. Felly cyfeirio mae o'n fan hyn at dywarchen o ddeiar, sef y pridd a'r fedd owain. A wedyn, mae gennym ni yr geiriau yma sydd cywyd yn gallu golygu cywydd. Felly, da chi'n gyfarwydd ar term cywydd yn dydach, ond eto Ifor Williams yn cynnig nad oes unrhyw brinder o ddeunydd mawl yn owain. Felly eto, falle ddim yn sicrwydd yna o beth ystyr y gair yn fan hyn. A wedyn mae gennym ni isgell, wel eto John Morris Jones yn dweud mae isgell ydi cawl, ond dyw hwnna mewn rhoid cweit ystyr addas yng nghyd-destun y gerdd. Felly, Ifor Williams yn dweud hefyd mae cell ydi isgell. Bedd. Isgell. Rwle lle, da chi wedi cael eich cau i mewn ynde, ag o dan y ddeiar. A wedyn mae gennym ni gawr, brwydr, neu felly yna gwawr sydd gennym ni yma, sy'n gallu golygu rhywbeth gwahanol, gallu golygu disgler a llachar. Llwyfennydd, llewenydd, gair gwreiddiol, arglwydd llewenydd yn bosib, ond mae tebycach mae llwyfennydd sydd yma, sef un o'r broedd owain.
A wedyn lleifer, llei a ber, yr un llei sydd yn air goleuni, ond mae'n gallu golygu bod cysgu mor ysgafn nes bod goleuni'n ei llygad, neu bod wedi marw ei llygad yn gorad. Felly, eto, jyst bod chi efo rhyw syniad fyswn i'n awgrymu o be di'r posibiliadau gwahanol. Okay? Achos mewn gwirionedd, cyd-destun a deall y gerdd sydd yn bwysig hefyd ynde. A wedyn mae gynnon ni heiach hen air yn golygu fawr ddim. Felly chwarae bwriadol ar eiriau sydd gynnoch chi yn fama gyda'r gair heiach yn y llinell nesaf yn agos iawn o ran sŵn, ond yn cyfarbynnu hefyd. Felly nifer o eiriau yn fanna sydd yn eiriau cyfansawdd hefyd ynde, lle gennych chi ddau air wedi cael eu rhoi at ei gilydd. Ac yng nghyd-destun yr arddull, mae hwnna wedyn yn medru cefnogi eich dealltwriaeth chi o'r gerdd yn dydi. Okay? Felly, jyst i grynhoi ta, pethau pwysig, dwi'n meddwl bod y sesiwn yma allan sôn yn fwy cyffredinol am pan ydych chi'n adolygu'r hengerdd, ynde? Bod ni'n deall falle'r cyd-destun sydd wedi arwain at y cyfnod yma a sut le oedd Cymru a'r hen ogledd. Felly, ewch yn ôl drwy'r cyflwyniad, bod chi'n gyfarwydd, falle noson cyn arholiad, edrych eto ar ein nodiadau am Gododdin, a bod na ansicrwydd o ran amser, bod ni ddim yn hollol sicr o pa bryd oedd y cerddi yma wedi cael ei ysgrifennu, a bod nhw hefyd wedi newid dros amser. Felly dyna pam mae gynnoch chi'r amwysedd yma ar ansicrwydd o gwmpas rhai geiriau, achos bod nhw wedi addasu a wedi esblygu dros y canrifoedd. Okay. Felly, ewch yn ôl, drychwch ar y syniad yma o yr hen ogledd, y syniad yma o ganu, gofalwch bod chi'n hyderus yn deall beth i canu mawl, mae hwnna'n bwysig, achos mae hwnna'n rhoi syniad i ni o'r cyfnod, bod chi'n gyfarwydd hefyd ar dychan, y canu dychanol, so rhai pethau pwysig o bob sleid, barddoniaeth yn fan hyn am filwyr a barddoniaeth oedd yn coffau. Okay, mae hwnna yn bwysig iawn hefyd. Okay? A wedyn, da ni wedi canolbwyntio mwy ar Taliesin yn do heddiw, ond yn amlwg fyddwch chi'n rhoi sylw dyledus i'r cerddi i gyd wrth i chi adolygu. Okay? A jyst i atgoffa, os ewch chi ar wefan Carlam Cymru, so chi glicio ar y ddolen yma, mae yna lawer iawn mwy o fideos ac adnoddau sy'n gallu helpu chi a paratoi ar gyfer yr arholiad. Okay. Felly, diolch yn fawr i chi a phob lwc.